Estamos a tempo pa vermú, na cantina non collía unha vara de bambú. Alí estaba a familia toda e levaban roendo hai máis de unha hora. Saúdos, apertas, bicos ás señoras, esta ronda está paga, que bote por fora. Vai un paso doble e.